Adorang so tamulay acara marulaw nahohom jumulo mahita martangyan nahohom di bagasan rohatta ganut marsada-sada. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 80 sada ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite guar ni bata ama dohok guar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohok guar ni todi parbadia. Amin. Tabereng ma iduk ni haporsiaw ni jalan na paujuk kosa ima Yesus nama nauton parsilanguni sikak nilas ni tohap nai hian so dietongi hailaun gabe huddul disiamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot namuma ibana napataw-taon paraluan si songoni dopa ibana sian akka si pardosa asa unang marnaloja hamu unang mardate todimuna ay Kristus do ujung ni patiki laho mamitori nasa na porsea martangi ang mahita alidi bata amanami para sirohan na sumurung disude jolma manusia nunga dilehok ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleaon doho siak ni bagi pola mate tarsilang asa malua hami siya gonggoman ni si bolis nuaing na jongjong do hami mangadopot Tuhan Yesus Kristus na tarsilang di hau pinarsilangi di Golgata. Kuhilala hami do ni si taonon na ape tu ibana ala ni dosa doho pangalawsion nami. Mungatahop tu ibana buran ni dosa natamahian mangonai tu hami. Alidi bata sai parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhite sianidi hasesan ni dosa doho dihaluaon sian hamatean padua halihon asa dapat tami hanguluan sa liling-liling na marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni roham ale Tuhan Yesus biru-biru di debata na mamursad dosa nami mauliate marohan nami diho aidang majua ho sumiaho kosam pola getum ho disilangi manaon siak ni bagi asa malua hami jolma pardosaon say jalo mahami gabe upani pakokok mi asa partoha pami sugot diinganan naung pinaradim di hami. Amin. Mari dihita sian bukwede nomor 87 ayat sada.
Berita si taonon ni Tuhan Yesus. Tungi sema nuaing porsea di jamitan nami. Jala tangan ni Jehovah. Tungi sema naung tumadasa. Ay si burdo ibana tubu songo tubur diadupan ni buhina. Jala songo tunas siatano namahiyang. Dan adong hinauli ni rupana manang hamuliaonna. Ay huidahami ibana. Dan adong rupana ubahen si halomohotono ibana. Dileai jala di pasiding jolma do ibana. Bahwa nasomal mangai perdangolan dohok sahib ibana. Pola ditabunihon halak buhina maradukun ibana. Di bahel leana. Jadi dang pola hurajumi hami bana. Tongodo akka sahita diusumi bana. Jala akka pardangolata di porsan. Alai yang gorohata maddo. Debatado mamisang. Mamukul dohok pasipal ibana. Hape alani pangalau siota ibana tertulang. Binahin ni hazahatotta ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugangna malum itahilala. Luhuk dohi talilu songon biru-biru ganuk masih todong dalam nabi. Alai hazahaton ni hita sudina dihonah jahuba tu ibana. Di pasipal pe ibana say manaw-naw do anggo ibana dang manang makuling pamanganna songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru nahohom maradopon si gusting ibana tung naso dibuha do pamanganna marede hita sian bukwede nomor 87 ayat 7. Asadung sun dileai nasi da ibana ditanggal ma sian ibana baju dak dapi disuluk kom mamuse abi nahian dungi ditogi hom ibana tu balian asa dipersilatkon lau si ibana sadiri do mamorsan hau pinar silangi ati penian anggo aturan nama asa uzui dada si persilakkononi nama morsan silangi halak na asing do hinurhon ni naung luja gabe merus maguguna habe masay do silangi martuk kapat do ibana di nama morsa silangi pola pitu hali bana singkalak ganuk tinggangi bana manigor hato do soldadui mangalisingi asay kokehe ibana
dang boy so saha tu Golgata iko persilak konon na do ibana ainung ngatung patung koripo sudina toropi di bahir rimasna di soro nasida masahalak natongon rosial ladangna ima si Simon nasian Kirene na diluat Libya tu ibana ma di porsatton silangi paihutihu Yesus asa saha tu Golgata torok do halak maknyutton ibana lahum marni de ujungna nang aka boru-boru nama nangisi jala mengadungi ibana jadi di dopakko Yesus ma nasida nin nama hamu aka boru Jerusalem unang maau tangisi hamu dirimu na doh anak komu nama aina Roma aka arisokot dohonon nama disi mertua ma aka nahol aka ina nasudung tubuan jalan nasudung panarusan disi ma pukaon ni halak madok tuaka dolok tinggangi mahami doho tuaka tor hukupi mahami dang tiala roha marnida aka perempuan nama nangisi jalan na mengedungi ibana marnida bernit nisi taunon nai dohot pangalahon ni soldado na kejam mangelisingi ibana mabahen makiking pakilalaan ni aka perempuan ni suadong naboy terbahesa ia soholan ilu nasai meraburan manangisi ibana di parohahon jala di dopakko Yesus do nasida ido ubahen na didok unang maahu tangisi hamu dirimuna doho ianakkonmu nama maredde hita sian bukwede nomor 82 ayat sada. Golgata duluk pertakurahan ima duluk hapabajal ni Tuhan Yesus didok berita disodo hatatanon ni si Adam na perjului Golgata duluk na tungil jala na mahiyang moho marsaur alugo na muak bakke nunga tunggudang bakke na bidoduna alai uju patik silang ni Yesusi hira na humuttal do duluk Golgatai dang tolak manea silang ni Tuhan Yesus Adam na padua huni alai ikkon utahonon na dosude jolma naung bidoduna atongkur mamata mali Golgata ida jala jahama na tersurat disilangi Yesus Nazarenus Rex Iodaiorum Yesus nasian Nasaret ido raja ni halak Yahudi ibana do raja ni Portibion rap doho ibana ditugu nasida dope dua halak parjahat dipersilakon nasida rap doho Yesus asa dinasahat nasida tu dulu namar kuar Golgata dipersilakon nasida maibana disirap doho aka parjahati nasada disiamunna nasada nari dihabirangna di surat silatus masada buah-buah di palohok mai tuhau silangi oddo hatana Yesus halak Nazaret raja ni Yahudi tersurat doi di hata Heber
di hata Rom, dohok di hata Gorik. Barita ni Yesus raja ni Yahudi, na diparsilakon hatop do rarat tu sabdok portibion. Ai tum torok do halak na ro tu Jerusalem tu pesta Paskah hati hai. Sada buah-buah na resmi do padohan na nilohoton ni Silatus disilang ni Tuhan Yesusi. Ai pamaret tarondo na makalohotossa alani i dan sihagang kuhonot toni jaladang marniula aitung gudang pehalak na marsual. Ai takas do didok panggonggomi ni halak Rom tu halak Yahudi nahu surati nau sinurak doi. Holan ula-ula do hape Silatus manurat toni. Ainung ngatakas dilubahon aka panurirangi sian narobi. Ia Yesus ima na miniahan ni debata gabi raja nama kuduli habang sai. Jala dang marhaujungan harajaon nai. Dang dia tu si Silatus si. Alai nasinurak nai laos ido pa adarho tu sude portibio taringo tu Jesusi. Asadung di parsilako soldadui bana dibuat nasida ma abitna dibagi opak mai ganut soldadu sebagai be. Anggo sape-sape nai dang marpajaruman na tinonu sabing doi gawe masih padoham manasida unang mataribahion martudung mahita taringok tusi manang diisi gabi jupang mahata ni surati nama dok dibagi nasida doa bitu todung do didabu taringok tu sape-sapeku asa songoni pabahen ni akka soldadui alai dileai akan nama mulusi do ibana di paeleng uluna mangupir huhuk madok eho nama ngolohai joroi jalana pajung jokossa di bagasan tuluari palua dirim molona tuturo ho anak ni debata mijur maho sian hau pinar silangi sumat tusido pangaleai ni akka situa ni maling si boto surat doho situa ni bangsoi ai didok bedo yana asing di palua dirina sotar paluasa raja ni Israel do ibana atong mijur maibana sian hau pinar silangi asa porsia hami di ibana naung dihaposi debata atong ima paluahon ibana nuaing molo nalo morohana ainin nado anak ni debata doa aliak kadongan nungatung pasobutagas akajolma pardusei aidang sai hola diparsilakon ikut dileai diisahi jala ditijuri nasida do pe Yesus na tersilangi tung sobubak do tarottok nasida mamereng Yesus na terpajal disilangi manaon na hasit tung somakuling do panggora ni rohani jolmai aida ngadong najaha diulai bana ubahin naikon parsilakot tono ni bana di ida di hilala jala di boto Yesus do sude nabi nahin ni jolmai tu ibana jadi di dok Yesus ma ale amang marpamuati marohamida nasida aidang di boto nasida nabi nahin nasidai labok nai hatana puas sia Tuhan Yesusi dada mamurai ibana alai mangodi hoddo di hoddo sude jolma na mamajal hodirina na mangaliai
doho akka pangisahi doho do nang hita diho Tuhan Yesus diakka dosa doho dihajahatottai. Mari dehita sian buku ede nomor 77 ayat 1. Getundo dihau pinarsilang Tuhan Yesusi di tonga-tonga ni dua halak parjahat. Ganuk jolma na tersilang dirajumi doi halak nahonabura. Marjea do halak nahonabura. Ai di pasiding jolma do halak nasi songoni. Dan bulas marparsaurani do akana torop. Iko pujung jala di pabadi tu inganan na asing. HP ikut di tonga-tonga ni parjahat si songoni maibana di persilakon. Di tonga-tonga ni jolma nahonabura. Naung di pabadi sia jolu ni debata. Dina tergantung ibana disilangi gabe dohok dosa da sia parjahati ibana di hapirang nai madok. Aida ada Kristus iho lalu madirim nang hami atong. Sabulus songon nalinggat do begi katai. Alai molo di pamanat na mangaleai do habe ibana di Tuhani. Dang nani ojar ni hapor siaon na ibana madok hatana itu Yesus. Dus do pangaleayon nai doho pangaleayon ni natoropi. Songoni do doho pangaleayon ni akasi tua ni malim doho akasi boto surat. Ahado namangis sob torohani parjahati ubahin na dido ibana songoni tu Yesus. Hasik ni uhum parsilangon natinaon ido olo tu kacik do itu tu ay gatung ibana disilangi suadong nabui paluahon dungi Roma anon soldado laho mangarosak hai-haina posinai alai dia lusi dengan naibana dipisang manin nama dang dihebiari ho habe dewata adik perap ho nau hupita uhum nati gordo natuhita aita jalo do upani pabahinata alai yang goibana dang adong diula nasoture narap hasik do parjahat na duai alai makulindo panggora ni rohani parjahat na disiamun ni Tuhan Yesusi ai di parhatopo ibana babua uhum nati gordo namangonai tu dasida ai parjahat na sumeli do nasida badua ubahin na diuhum mate dihau pinasilangi uhum nati gordo nang si sol-solak be ai ko jalon na do hobar tu na niulana alai anggo na tu Tuhan Yesusi dang hum na tigori ai dang adong diula ibana na jahat nang silatos petak kas do dihatidak kun ibana ola tulu hali diro ibana dang cu pangau manang dia salana na patut mabahin marutak kosa ibana atong uhumahado na masa Tuhan Yesus uhum hagi luhur doi ai ala nilate ni ruhan nasida do ubahin na di persilakon nasida jolma na bonar nasudung mangulahon na jahat nasudung hiya marsala omma jiani portibion tagonado tahe di pangido nasida asa di palua si Barnabas parjahat na sumelini hape ya Tuhan Yesus na bonari ikko pusao maibana jala persilakonon jiani portibion dangadong be hapurusan di parjahat na disiamuni
ikon jaloon na do uhun persilangoni di bagasan habernitoni di dokma o Jesus ingo tau ia dun sahat to harajawmi takas do di pa ihuti bana sudi namasa na tutuhat Jesusi marburasa doi di bagasan rohana ubahin na di do ibana ingo tau ia dun sahat to di harajawmi alia kadongan jupangan asini roha do parjahat na disiamun ni Tuhan Jesusi ai pittor dido pakko Jesus do ibana di dokma si tutudo hatakot tuho sadariodo horap do hotau di paraideso masuk parjahat itu paraideso tuana mai ibana ma patumonaan ni pakokok ni Jesus ay nunga dibuat Jesus ibana nahonabura tu paraideso ala najinakon na Tuhan Jesus hitape alia kadongan dang sudda bebongo tu paraideso molo tapagonggopon nguluta Tuhan Jesus nama kokok pita doho do hita marsaringar hatai nama dok sadariodo ho rap do ho tau di paraideso maret de hita sian buku de nomor 76 ayat 7. Jongjong di lapung ni Jesus na tarsilangido si Maria inanay doho paribanna doho si Maria ni si Kleopas doho si Maria Magdalena di sido doho si sian haholongan ni rohanay mangihutok kajolmaon takas do dipakilalahon dasi taonon naniyay ni Tuhan Jesusi tongon tinagatungi ibana dihau pinarsilangi di ida Jesus madisi inanai doho sisian haholongan ni rohana di labungna di dokma tu inanai dima inang anak mi dungi di dokma muse tu sisian nai dima inang mi hasit jala porsuk do partinaunnonna di hau pinarsilangi alai holong do rohana di inanai dang lupa ibana tu si Maria inanai ahaman yan si Maria disakap hatuau ni dewata ayana ni dewata na tumibul do Jesus holan ula-ula na sabing do si Maria dihasasau ni sakap hatuaon ni dewata alay nang pesongoni dang dipersuada ho Jesus inanai alai tung takas do di patuduh Jesus holong ni rohana tu ibana alia kadongan hitape naing do somoni ikot takas do haholongan ni rohatan na toras niba ai ido dipatikut debata tu hita sadati ruwa do o tu hita sumarihon na toras lumubi diari hatutua nasida lau songonido maradopon akka tutur nang akka sisolho pe datung gabe suddet tita martutur nang penaung gabe kristek kita
Gariada tahe ikut teride do dingolutta. Babuana tutuhi tasi ihutto Jesus taha holongi maibana sian nasa rohatta. Sian nasa gugutta doho sian nasa pabahinata. Taha holongi mana torasta haha anggitta si solhot doho sudi jol matahe. Bigi ma padok ni Tuhan Yesusi. Dima inang anak mi. Dima inang mi. Jadi olah ni ima dijakon sisiani inana si Mariai tujabuna. Marede hita sian buku edde nomor 70 ayat sada. Di buku ni panurirang Yesaya nunga disurirakon si Yesaya nagabi-gabiam masada na berbaju jala tumbuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel ahado lapatan ni guarni ima dongat tama debata manang di tongat-tongat tama debata alai lapatan na bagas ima marsada di bata doho jolma. Di dia do boy Jupang marsada di bata doho jolma. Hola di diri ni Yesus do Jupangi. Ai di bagasan ibana do maringan saddo hagugu ni hade bataon. Marupa daging. Asa di bata situtu do ibana. Jala jolma situtu. Alana di bata situtu ibana. Gabi boy do tuduk tu ibana nasa huaso di banua gijang dohok di tanoon. Menak doa logo nang tao di bahen. Malum do ragam ni sahi dohok tihas na ape tu jolma. Songoni akan amati gabi mulak mangulu di bahen ibana. Jala di pusa ibana do sorok ni hamatiani. Aina tua do ibana tu banua toru dong ditanom. Alai na mulak mangulu di hari patuluhon. Alai laos jolma si tuturo ibana. Tubuh magodang dung mate. Ala jolma si tuturo ibana. Dihilala ibana do namale. Mauas lo jajalamat date. Alaya dullo marasing do hajol mauna sian hajol mauta. Aidang tubuh di bagasa dosa ibana. Jaladang adung dosa diulai bana. Arung naung marosaki dang laos di ponggol honi bana. Jala subuh namar neheti dang laos di itobi. Hobar tu hasitongat tahe di tarias sonibana uhum. Dang mangisahi ibana di nahona isak. Jaladang mangasupi tu halak na mangaliai. Dohok nama parsilak ko ni bana. Asa dinagatungi ibana dihau pinarsilangi. Mauas ma dihilala. Ay mamuka siyan pukul siya manugo do ibana di parsilakon. Di palminggas ni matani ari mohok ma dihilala. Jala mangotahi mabugangi. Nunga godang tiris mudar. Jala manetehi sian si majujung ni Yesus namar susang burii. Dohok sian bogas ni lising-lising. Dohok sian bogas ni labangi.
ai ikon 40 lisingan sada parjahat hobar tu uhum na masa di hati hai HP asing dope lising na dihonahon akka soldadui tu Yesus uju nama mursan silangi ibana ido ubahen modar sude daging di Yesusi si majojakna nang so marnaluja manopo jolma manusia saonari nunga dilabang hasit situtu songon sinea ni sabilu tagan nasomar mamasu-masu nunga marjugal so marnangon gistang disilangi idama adora pangusadean ni akada danaki nunga mabugang dipatik mudi-mudi ni soldadui jadi manikor puas masiani mudar mardongaton aek dang marsinodang be si malolongna buhina pe nunga marlangan ay nunga merus doho holi-holina mahiyang nang arwaruna songo patis namalala ati-atena dihilala merus maguguna songon ngar-ngar jalaloho madihilala di langit-langit ni pamanganna marede hita sian bukwede nomor 70 ayat 2. Alai di hosniari songgo ma nahulum tulia tanoi saharo dipukul tolu botari hirana martabuni ma mataniari dang manahan mamereng siak ni bagi natinaun ni Tuhan Yesus nang akasisiani nasay rapiad doho ibana nasay laon dang disibe nunga tung sude maninggalhon ibana hirana tarpujung sasadasa dihau pinarsilangi lungum mapakilala anna alai diloas jala dipasobu debatado sudei songgok tuibana asa ikot taunonna naberniti jadi dipukul tulu botari marsuara na balgama Yesus majuhon Eli Eli lama sabataning ali di bataku bohasa tung tadi konomu au nunga tung mangalatap habir niton nai nagabe si taononna naso marsamarai ubahen marsuara na gugui bana mangukuhon ali di bataku bohasa tung tadi konomu au jadi adong ma deba na jongjong disi na ubegesa gabe di dokma na maju si Elia doi jadi dung di boto Yesus na marujung saluhuna asa jupang na tarsurati di jauh Yesus ma mau asau ibana mual hanguluan na manugu-nugu tu labung ni aik hasonangani saonari mauas dihilala asa malum jala malua hita jolma ale akadongan nunga ditau Tuhan Yesus hawasoni asa sobu uas ni todita dina mardala bangsoi siam Misir
tu Kanaan. Mauas do nasida di halongonan. Alai di paruar de bata do aik siat dulu batui. Asa sobbu uas nasida. Lau songonido nang hita di namardalan di parhorsihan ni portibion. Godang do nama bahik kita mauas. Molo mauas peho. Boto ma ali naung jumolo Jesus manaun hawason di hau pinarsilangi. Asa sobbu uas ni todita. Atong tu ibana mahoro. Ai ibana do aik mual na badiai. Di sesa do tihastai. Dibuat nang arsaktai. Jadi adong ma disi isian ni tua na asom. Jadi dibutongi nasida malimu tu bagasan tua na asomi. Di palohok mai tu sada tolong. Laho manurdukot tu pamangan na uhuk madidok. Atong taida ma manang narodo si Elia paijur honibana. Jadi dung di jalo Jesus na asomi nin nama. Nunga marujung dungi mangulahi marsuara na guguma Jesus nin nama. Amang tubaga sa tangamu mahu pasaha todikku. Dung didok songoni tuki masih majujung na tosma hosana. Jongjong mahita sa luhuk na. Tapahuhom marohata mangauhon hamamate nai. Jala martang yang be mahita di bagasan rohata. Mari de mahita sian buku ede nomor 412 ayat sada angon.
doho do portibiom marsak mernida hamamate ni tuhatta Jesus di hau pinar silangi. Mata niari pe masohok marsinodang. Gabi makulum masabdo tanui. Umuttal ma portibion. Gabi masa malalo marigat mabatu mamak. Muka ma akatanoman. Dungi hehe madaging nitorop na badia na mudum disi. Laos di nasatok kini mariba ma hire-hire ni bagas joro sian gijang rodi toru. Dangadong be nama mulati bilut na badia doho bilut na badia situtu. Dungi di ida iduk ni suldadui ma akka nama sai. Gabi mabiar situtu ma ibananin nama. Tutu doon anak ni debata. Alai adong madisi torok boru-boru. Nama natak-natak madau-dau. Ima akanau mangihuto Jesus ya Galilea. Jadi ala tongon ari parhubasan di pesta na balga. Naing maunang dihau pinarsilangi akka bakke di hari sabati. Ala ni dipangido akka Jahudi matusilatus. Asa disuruh na mangarosakkon hai-hai nasida jala di paijur. Gabe Roma akka soldadui di rosak ma hai-hai ni na parjolui. Songonido donganna narap tersilang dohok Jesus. Alai dung saha nasida tu Jesus. Di ida manang sanga mate ibana. Gabe dang di rosak be hai-hai na. Alai ditulakkon sada sian akka soldadui ma. Mudi-mudina tuadora di Jesus. Jadi mani gor puas masiani mudar mardongan aek. Na marnida saido nama katidakoni. Jala si tongdo na hina tidakonna. Ibana do boto si tong nina ni idanai. Asa anggiat doho tamu porsea. Ai namasa doi asa jupang hata ni natar surati maddok dang jadi ponggolon holi-holina. Marede mahita sian buku wede nomor 24 ayat sada. Jadi dumbo tari di hari perhubasani ima patujulun di hari sabat Roma si Joseph nasian Arimatea na masuk rapot gudang halak na sangat na maima di harajaon ni debata di patomos maruhana lahobongo tujulun ni Silatus mangido bakke ni Jesus. Jadi longang marohan ni Silatus ala naung mati Jesusi. Gabi di juma lek nani disukum maibana manang naung leleng mate Jesusi. Asadung ditakasi sian lek nani dipasahak matu si Joseph. Jadi dituhor si Joseph ma dagangan
di paijur maibana alai Roma nang si Nikodemus ima nang Roma nopo Jesus borgin na julu dibuam mamir na marsaur alue arga 100 hati dungi dibuat nasida mabakke ni Yesus dibaluti ma dagangan rap dohot na khusus mangihuton adat pananomon ni Yahudi alai adong ma mardonokon hapa jalan nai sada porlak jala di bagasa porlaki sada tanoman nai baru nasudung hapeahan ni manangi sedope asa tusi nama dipiakon nasida Yesus siala ari parhubasan ni Yahudi ai jonok do tanomani dungi digulang mabatu bolon tubaba ni tanomani dungi lahu manasida alai mangihu do akka perempuan naung madongani ibana rosian luak Galilea dibereng nasida do tanomani rodi parpea ni bakke ni Jesusi dungi mula manasida paturehon akka na khusus rodi mia mir jadi manipat ari sabati sodo nasida mangula mangihuton patiki alai torang ni ari nai na mangihu tuari parhubasani marluhu ma akka situa ni malim rodi parise tujolo ni silatus akanin nama wingot tami tuan nami naung didok pangasii dinamangulu do peibana na hehe maahu di hari patuluhon atong dokom ma majaga tanomani saha ro di hari patuluhon asa unang roak kasisian nama nakko ibana jadi dohonon nasida ma tunatorok naung hehe ibana sian namate gabi rumoa maun di pauto-oto parpudi sian na parjului jadi didok silatus matu nasida tugihon hamuma parjagai lahu mahamu mangaramotisa sian nasaruhamu dungi lahu manasida mangaramoti tanomani dipajagahon huhutma disahapi batui marid de mahita rak mangidoho mahita di tangiang alea manami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaumu sai saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang lehom matu hami sadario kangulua siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togi hutu pangujunan palua mahami sian pangago ai horo na punah harajaun dohot hagogoon rodi hasangapon sa liling nililing na amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho didok pakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod dim